Thlirtuhai po po, a thar takin ka channel-a ka lo lawm lut nawk cheu a, ka channel hi in la subscribe naw a ni chun mi subscribe bik ding le like ding ka theinghil naw dingin ka hei fiel hmasa cheu a. A chun tuta vel chu trailer-a ei suklang tak ang khan ka bula hin sipai pastor a um a, ama hi introduction mi hei nei pek sien la. Ka hming chu Pastor Phirlinmawi Traite ka ni a. Nuhmei le nau neiin tuhin Muolvaiphei, Churachandpur, Manipur-a kan khawsa mek a, tuhin sipai pastor service lai mek ka nih. Pu, lawmum tak zet a, lo nuom ve dam an um chun sipai pastor an ṭhang ve thei ding ti kha relax deuin maw, muangchangin ei hlim nuom a nih a, chu hma chun tuhin sipai lo ni ta maw, thil ka ti maw, JCO officer, ORs ti kha a hril lang loin. Pastor i ni a, sipai i ni a, sipai hi iengtin am inhawi ti zawng a ni am? A hmasa takin hi Pu Rama hun ṭha tak el in pek a, lawm a um khawp el. Kum 10 ka service mek a. Ka service-a inthokin vawisun ni chen hin ka lung khawm a la hnuol naw a. Inhawi ka ti khawp el a. Experience le, experience dang dang hai le, adventure thil hmu suok nitin deu thaw hin danglam tak tak el hai ka nei a. Lawm um ka ti khawp el, inhawi ka ti, ka sina hin kan hnik a. Vawisun ni chen hin ka lawm ie. A ṭha e, lawm a um e. Tulai chu hi hei ding ka ta, tu khawma ka ṭawng hi lo thei dan naw hai sien la. Bible inchuk hi trending ang deu hlek ei hei nei a. Bible inchuk, Bible student hi tam ta bek bek a ni chu maw. Chu lai chun chu an thaw ding khawm hre chuong lo hi, min an inchuk a ni tia, Pathien ko ṭhenkhat chu kona dawng khawm ding a ta, ṭhenkhat chu mi thaw lei khawm ding a ta. Hieng hai sin ding hi ei pastor dam maw, lecturer ding dam le hin chu ei indai zo ta naw ding awm khawmin an lang bak a. Rawngbawlna hlawk lem, hrat lem an nei theina dingin sipai pastor lut ve dingin i ditsak hrim hrim am ei ding ka ti kha ngai rawi kha. A ṭha khawp el chu chu, kei ka lungrila lien taka a hnam hup khawmin ni sien la, a tu tu khawm ni hai sien la, hi sipai pastor hi rawngbawlna level a ding khawmin ṭha ka ti khawp el a kan hnik a. Mi tam tak el a bikin eini mi laia ṭhangthar hai lekha thiem tak tak hai hin inhnikna hung nei hai sien la, hung lut ve hai sien la, ti hi kei khawm ka nuompui thei khawp el a, ka lungrila ka ṭawngṭaina le i hai sa takin hung lut ve hai sien la ti hi kei khawm ka nuompui tawl khawp el. A ṭha, hung lut hai sien la san chu, hi taka chun chu ei tiang khan sin hi hun dai naw khawm hung um thei ngai an ta ni chu maw. Chu chu hei maksa nei ta, nang khawma lut ve hai sien i ti a maw. Kha taka ding khan qualification civil or Bible inchukna ding ieng ieng am a poimaw a ti kha muangchangin mi hril pek la, mihaiin an nawt thlak dap dap thei dingin maw. A poimaw khawp el chu chu mi tam tak question min dawn khawm a ni bawk a. Vawisun hin hi social media fe thlengin lo thlirtuhai khawmin ṭha deuin lo ngai inla, a step a step-in sipai pastor a lut dan hung hril ka ta. Sipai pastor lut ding chun step thum vel hi pal tlang a ngai a. A hmasa takin sipai pastor ni ding chun education qualification na ding chun chu graduate ni a ngai a. Graduate UGC hnuoia, graduate secular graduate, BA, BA amanih, BCom amanih, a naw leh BSc amanih. Minimum-a graduate UGC hnuoia mi recognized university hnuoia mi a ngai a. A pahnina dinga chun qualification zoa Bible tieng panga khawm graduate minimum BTh a ngai bawk a. A pathumna dinga chun pastor ordain, kohranna ordain maw, ordination certificate. Hi pathum hai hi enrollment na ding chun important, very, very important a nih. Compulsory. A ṭha e. Chu pastor ordination lo chun chu chance a um naw tina ni maw? A um naw tina ni lo. Chu tu khan an qualification i lo hril ta a maw, an poimaw hai. Chu iengtin am an apply ding? Okay. Pastor post hi National News Times of India ti hai a naw leh Manipur-a ding chun Sangai Express-a hai dam hin notification chu hmu thei a ni a. Vacancy post a hung rut phat phat hin. Chu khel chun tulai hin online-a hai khom hin direct-a form fill up thei a ni bawk a nih. Chu ieng ieng am form fill up ni hai sien la reject ti dam maw? Kha kha iengtin am calling dam a hung um am ti hai khom kha. Form fill up kha online khom a thei a, offline khomin a thei a. First-a chun chu document screening ning a ta. Document checking. Ei document hai a hma ka hril ta ang khan BA certificate, mark sheet, class 10 a inthokin class 10, class 12 le BA khang hai kha certificate le mark sheet hai po po ngai a ta. Chu zoa Bible tieng panga qualification a ni chun chu BTh ei lo zo a ni chun chu M.Div khang hai po po kha certificate le mark sheet hai a ngai vong a. Chu khela chun kohrana inthoka ordination kha certificate kha, khang hai po po kha a hma chun requirement po po kha ei nei kim vong hnunga khan online khomin document hai kha ei thawn thei a. Chu chu submit thei a ni a. Submit hnunga chun document-a khan ei qualified a ni chun chu a hmasa takin calling letter a hung ding a ni chu. Calling letter physical le medical a dingin calling letter hung a ta. Kha tlan physical test hun le medical test hun ding kha date hai kha hung fix-in. Chu chun physical le medical ei fit ei pass hnung khan second step-a ding chun chu written exam dingin khang khan calling letter a hung nawk a nih. Chu written chu chi hniin an ṭhe a, first paper le second paper tiin an ṭhe a. First paper kha chu secular tieng char, subject kha mix vong a ni chu. Out of 100 a khan pass mark hmuna ding chun chu 40 mark score ngai a. Hi exam ieng khata hin objective type question chau a ni leiin negative marking khom a um a ni chu. Negative marking. First paper kha ei through ni chun second paper kha Pastor Bible tieng, Bible knowledge kha out of 100 a 40 mark bawk kha hmu a ngai a maw pu. Ana chu first paper-a khan 40 marks ei lo hmu zo naw ni, ei lo hmu phak naw, ei lo hmu zo naw a ni chun mani le mani en knock out a ni el kha kha. Chu chu. Amiruokchu first paper ei through a ni chun chu second paper Bible knowledge tienga mi kha ei ziek zawm thei nawk nghal a nih. Chu zoa chun exam ei through hnunga chun calling letter a hung nawk a ta. Chu chu calling letter chu personal interview a dingin. Personal interview hi a bik takin All India hmun hrang hrang khawpui hai Bangalore a dam, Secunderabad ti dam, Delhi a dam, hieng hin an hung conduct hlak a. Chu zo personal interview ei success a, ṭha taka ei pass hnung chun calling letter army headquarter a inthokin a hung an ta chu. Training dingin maw. Army headquarter a inthokin calling letter appointment a hung a, chutaka chun training eini record office-a khan maw, ei van report el a nih. A hau an tak ve, tel tel zing lai tu khom dam chuong naw ngei ta, ana chu sipai chun India sorkara a sipai hai enkawltu ding maw. Pathien thu a rawngbawltu ding a ni lei khan arm fit khom a ṭul ding a ni ti leia an uluk a nia, chu lai chun chu tuta ei fe pel hnung khom ni sien la, physical le medical chungchang kha tlawm la hei hril nawk inla maw. Tulai pastor am ei ti ding religious teacher hai maw. An lut hnung enrollment an training zo hnung hin junior deu deu hai hi medical category maw, category an hung ni a. Chu chu lei chun tulai hin physical le medical hi fitness hi an fet khawp el, ring nekin. An uluk khawp el a nih. Chutaka chun dung insang zawng dam hi a um ve am? Aw, sipai pastor a dingin feet 5 le inch 3 minimum a nih. Feet 5 le inch 3 a nih a. Chun tlan kha te ieng chen am an tlan? Tlan hi 1 mile a hin minute 8 a tlung ding a nih. 1 mile minute 8 chu tlung deu phu rei ta maw. Kha kha chu very easy ni nawk ta. Chun, nakie khan written ei zo hnunga Personal interview maw ti kha. Personal, oh, personal interview. Kha kha interview khan maw, a tla dam an um nawk tho. Written. A bik takin physical le medical le written hai kha chu iengkhawm an naw ti ding ang tluk a nih. Oh. Personal interview hi an tak taka mi tam tak tlakna khawm a nih. Oh. Chuleiin chun an question min dawn hai officer mi 10 vel hi an inṭhung bum a hi. Question an nuom nuom an min dawn a nih. Local a mi chau khawm ni lo, international khawvel po po huopa question hi an min dawn a ni leiin. A bik takin interview a tla hi an tam tak. A ni ding. Nangni chu pastor dingin ni an dit uluk a. IAS ang deu hlekin an sawisak cheu ni chu ti maw? A ni ngei, question pakhatin an min dawn a. Answer ei pek zo hma hma khan officer dangin question kha an hung raise nawk, an min dawn nawk nghal a maw? A san chu, a ni thei dan ding chu kei khawm ka lo hisap chu post a tlawm a nih, post vacant a tlawm a ni ding a ni maw? Sipai pastor a hin. Hei ti nge ti, post vacant hei tam rak ding khawmin army a hin pastor nei Assam Regiment ti lo an um hrim am? Aw, tin la, Naga Regiment khawm an um a, an ni sin la, Naga Regiment hi chu battalion thum chau an um a maw. Hi chu an tlawm deu a. Assam Regiment a hin te battalion iengzat am or pastor iengzat am ei nei thei? Tu chen hin Assam Regiment a hin battalion 17 a um ta a. 17 battalion hi latest a na maw pu. Chu khela chun Assam Regiment a inthoka intum suk ti ngei de. Arunachal Squad. Arunachal Squad hi tu hin an indin thar a. Chu khela RR ti hai khawm hin um a. RR khawm hi battalion iemani zat a um a. Chu zo chun Special Task Force an um bawk a. Battalion thar maw. Chu khela chun TA battalion, Territorial Army, Territorial Army tia khawm hin an um bawk a nih. Hi hai po po inkawpin ka hriet suol naw ni chun chu tu chen a hin battalion 28, 29 ang vel hi niin ka hriet a. Oh, chu chu taka chun pastor an nei seng a nih. Pastor chu tu hin senior hai kha kum tin hin retirement, retire in an suk pei ta a maw. Tu lai tak chu an nei vawng naw nih. A diffi nasa khawp el pastor hi. Unit po po hin an nei vawng naw nih. A san chu tun army mi pakhat a lo pension ta chun chu kha kha vacancy kha, iem ei ti ding, rally iem ei ti ding maw, a hung hlu bit tu ding notification vacancy hung hma khat kha khan a ruok el a nih. Awmdan chu tu khawmin a ruok zeu zeu chu um tina a ni chu te maw. Tu khawm hi a ruok rawn khawp el tu hin chu unit a ruok rawn a voi khat laia Manipur a an lak ding khawm khan a um a nih. Chu chu an postpone pai hin a maw. An apply tawl lem am chu ka hriet naw, ka lo en a kha taka khan religious teachers kha a um tlat niin ka hriet a. Oh. Tuta ei ti ang khan qualification, pastor pan a hril ang khan ei nei a ni chun chu ngai ve nun la, harsa ni naw nga ta, a san chu ei zo ta, Bible chen ei inchuk zo ta chun chu thil harsa lo dinga hei ngai ta, sipai pastor a ṭhat zie hai khawm la hei hril kai pei tum ei ta maw. Chu laia chun chu ei question hai chu a bul ṭana mi, basic a mi kha ei zo ta leiin ka nuom nuom hei dawn nawk tam ka ti che a maw. Oh. In hang lut char hin ieng renga min lut? Naik Subedar, RC pakhatin an mi commission a nih. RC, training zo charin. RC pakhatin an commission cheu a, iengzat chen am bel hi an pek cheu? Pastor hai hi chu direct a lut ei ni leiin, direct commission ei ni lei hin. Promotion hmuna ding khawmin kum 8 ei service hnungin ACP, ACP ei fak thei a. Rank ei lak am ei lak naw am, ana chu ei hlaw kha chu, Subedar hlaw kha chu kum 8 ei service charin, Subedar RC pahni hlaw chu ei hmu a maw. Chu khela chun RC pahni belna rank on ground la, rank ei belna ding chun chu departmental exam a ṭul a. A hmasa takin JLPT an ta, Junior Leadership Proficiency Test ngei ngei, pass ngei ngei a ngai a. A pahnina dinga chun PME, medical thing, preliminary examination, medical fitness kha a renga A to Z in ti ngei ti, enbody laia medical ei thaw ang char khan, promotion na ding khawm khan PME kha pass a ngai a. Chu pahni hai chu ei pass a ni chun chu Chu khela Subedar ei bel hnung chun Subedar Major maw, honorary captain chen hai khawm kha kha rank kha chu ei lak thei a nih. Ṭha taluo, chance khawm a tam dingin hei ring ei ta maw. A san chu exam kha ei tia pahni pal tlang ngei ngei tu la. Sipai an thawka hi a chung tar ni ding khan chun exam mi tam taluo ni, course qualification maw, field requirement kha tam a ni chu, an ACR a innghat a ni chu maw. Nangni chu Pastor ACR si chu um em naw ngei ta ti ro. Annual confidential report kha. Ṭha e. Chu lai chun tu hin Hmar mi hei ti ngei ti, a Hmar ang zawnga ei fe naw ei tum khawma Hmar ṭawng hmang ei ni tlat leiin, army tu hin pastor, sipai pastor ni lai iengzat vel am ei um? Tu tak hin present a hin sipai pastor ni lai zing hi Assam Regiment hnuoi hin mi pahni kan um a. Naga Regiment a pakhat a um bawk a. Nikum le nikum hmasak lai el khan pension suok, retire khawm an um bawk a. A hma khan chu eini mi hi mi panga vel kan na Hmar mi maw. Mi panga vel ei na. Tu hin chu present a ding hin chu mi pathum on service kan nih. An lo suok rawn ta a, chun Assam Regiment a Hindi Roman script a inlettu hai khawm kha la hai reng reng kha eini Hmar mi hai inlet vawng a na. Ni e. Tu hin chu ei tlawm ta a, i thu, i ro nei ding chun chu tam a ṭul a ni lei khan. Ṭhangthar hai khan hei buoi deu suk suk inla a hma, in hma lai khan chun chu Roman script a inlet po po khawm kha ei pastor hai fe thleng an lo inlet a nia. Hla bu ei nei hai kha. Kha kha a nia, tu hin chu ei tlawm ta leiin, ro khawm hung hrat naw nga ta chu kan lei chun ṭhangthar hai khan post va kan um zatin, a um an ti charin, harsatna ei nei pastor pa number hi description a sie ngei ta, chu chun in indawn hlak ding. A nawr lut chu nawr lut naw nga ti cheu a, in lampui fena ding chu lo hril thei ding cheu a ni ti kha, a kar laka ieng zep ni sien la. Chun hi pastor in ni angin, rawngbawlna hi iengtin am in nei a, sipai sunga hin? Sipai sunga hin rawngbawlna ding a tam khawp el a. Sipai pastor amanih, iemani, lungril taka ministry rawngbawlna tieng panga commitment le mani calling ei ching phawt hin chu chu. Kei chu ka experience a ding dungzuiin ti ngei ti. Civil ne hman hin thaw ding hi sipai sunga hin thaw ding a tam a. A bikin hei en chun chu sipai hai hi mi tam tak el chu mani sung le kuo hai khawm hmu phak lo a maw, ral rama um dam, lungril beidawng tak tak khawm mi tam tak an um a nih. Sung le kuo hai hmu phak lo. Chu khela chun mi tam tak el khawm hi zu leia harsatna tuok, personal a khawm ni sien la, family a khawm ni sien la, an tam khawp el a. Hieng hai laia hin, hieng ang harsatna, thlamuongna thucha va hril amanih maw. Annawleh salvation, sandamna thucha va hril hi chu rawngbawl tin la hieng ang va hril hi chu interest um khawp el a nih, kei khawm hi ka nuomna tak, ka nuomna a nih. A ṭha, a san chu rawngbawl dinga inpe, en nia sipai hai chu thi dinga inpe an na maw. Thi dinga inpe hai chunga chun rawngbawl dingin ei fe an ta na maw. A sipai an hi, ei ngaisuol khawm el ei thei na chu en hei enroll reng reng hi ka sam eng khai char chun thi dinga inpe chu ei ni deu tak a ni chu. An lo thi an le khawm chu an duty kha an thaw zo tina khawm ding a ta. Chu lai chun chu in rawngbawlna khawm hi, or civil pastor nek khawm chun chu thaw ding khawm a tam lem ding dan a um a ni chu. Hi va civil pastor hai chu an routine pangngai bil an fang tluk tluk a. Sipai hai chu iengtik am hel hai len ka pan ta, iengtik am do an ta ti kha, a piengtharna dik takin changtir kha nangni mawphurna ve khawm a ning a ta maw. Chu laia chun chu maw, sipai hi a hin pastor le a sipai hai lai hin buoina thei thil dam a nung zu dawn hi tam chu ti ni mi chu maw Christian in la. Hieng kawnga hin buoina nei, buoina hung siem pek ta che hlak dam an um am? Buoina siem lem chun um naw a. Anni le anni an service kha mi tam takin zu dawn leina an suksiet ta ti mi ti. Kha lai khan a ṭhenin zu an dawn ta chun a ṭhen chu dawn vet nei dam a na, an invet tawp a nih. Kha lei khan discipline hnuoia um kha indiscipline case a tam an ta chu ti maw. Khang lai vela khan eini moral and motivation. Anni chawk phur le lampui ṭha kawkhmu ding khan sipai pastor hi chu unit a ding hin chu role model ei ni chu ti. Role model. Chuleiin chun lampui, sap thuvarin, sap ṭawng ka thiem naw a chu hei zap sal ka ta. If you cannot discipline yourself, you cannot discipline other. Ti ang deu a ni ta chu. Tun kei kan discipline thei naw chun midang iengtin am va discipline ka ta maw. Chuleiin chun sipai pastor hai chu unit a ding khomin role model, role model ei na. Chuleiin chun lampui ṭha kawkhmutu ding le, a naw le advice amani, a naw le counseling amani hai maw, lampui indika ṭhuoitu ei na. Chuleiin chun hi sin mawphurna hi zuk chip deua zuk lak el chi a ni naw a. Hi mawphurna hi serious deua ei lak chun chu sin hi ring nekin awlna hman ding hi a um naw ni chu ti. Sawrkar sin thaw a thaw ding chun chu sin hi chuong bek bek chun maw, ei hlaw chu sawrkar na mi pek tho na ti ang deu khom ni kha kha, chuong chu a na. A na chu commitment ṭha tak neia, calling ṭha tak neia, a naw le hmangaina Pathiena inthoka hmangaina nei chun chu thaw ding a tam khawp el thaw seng lo, awlna hman ding hi a um naw reng reng a ni, unit sunga ding khomin. San ṭha el a maw me chu. Pastor i hung ni ta, sipai hai le hin facilities an ang zing am, hei ting ka ti. A san chu sipai chun chu house rent an nei a, children education allowance an nei a, high LT an fel, high LT allowance an nei a, chu ang deu chun chu rambuoina an fel, rambuoi allowance an nei a, khai kha iengtin am nangni na um ve? A ṭha khawp el chu lai chu. A sipai a GD khom ni sien la, a pastor khom ni sien la, kha facility kha chu ang khat charin kan dong vong a maw, ei dong phak ve vong a ni chu. Tieng fuel allowance hai le HRA ti hai, CEA, child education allowance maw ti hai po po khom kha facility kha, a GD hai nan dong ang ang kha a rengin ang khat charin ei dong ve ni. A ṭha el a maw me. Qualification hung hril ta, ti ro. Kha ang char kham Pandit hai khom khan lo dit fir ve ni ding a na. Voi khat lai khan infantry a mi hai 12 pass in an lut a, direct commission officer an hung ni thei a. Keini chu neka qualification in sa. Keini hai religious teachers hai hi direct commission a mi puong ve ro ti khan an nawr an ti a Pandit tul khan. A khai lo hri ta maw, i man chang pei. Aw kha tuta process chu tu hin a fe mek a, implement chu la um naw a maw, tu chen hin kha chu an la nawr zing a. A bik takin sakhuo dang dang a mi hai khom hi qualifications Pandit hai lem hi chu double a MA, MA hi chu a bik takin an ni vantlang vong a secular ding chu khela chun Sanskrit, Sanskrit a hin, Sanskrit khom hi a ni chu double an ni. Chun Buddhist hai, Lama ei ti hai lem hi chu qualification, tuta enrollment na ding hin PhD naw chu thei ṭhak naw ni chu. An ni ti tuta Malvi ti hai, Muslim hai le Lama hai hin an ni qualification PhD hi an require a nih. Pui ṭek ṭek chu ei ni chu la concession deu el ni nawk ta pei ni chu te maw. An ni ngei a. A ṭha, an ni. Kha kha an hei hril la kha chun awm ve tak a nih. Tuta direct commission hai 12 pass an ni tlangpui ni chu kum tlawm dinga mi sawrkarin sawr an um lei khan. A Sainik School an kai a, 12 an hung pass a, khan an hung fe thleng, an hung fe thleng a, kum thum amani an hung training a. OT an le thla ruk training an ta. Commission hai kha kum ruk amani training ta chun officer an hung ni a. Chu kara chun chu religious teachers hai kha chu chu. Hi va civil a qualification insang taluo hlum vang maw. Kum ruk amani course an lo nei ta hnung. Kha kha hai le hnuoia hai um kha an nuom naw, an nuom naw ni lo an awm naw ti deu le nan nawr an inti kha ri kha ka lo hriet a. Awm ang ve tak a nih direct commission dingin in qualification an require po po en chun chu maw. Hlawtling ngei inla khom nuom a hei um a. Sipai tienga rawngbawlna i nei huna, sukdam rawngbawlna dam hi Lalpan la pek hlak a nih an ti kha. An dik hrim am aw? A ni ngei, sipai pastor hi training 2012 in ka zo a. December 2012, December ni 5 in ARC khan ka hung in report a maw. Training ka zo hnungin. Ka first posting-na chu 1 Arunachal Squad-a khan ka posting a ni chu. December unit ka tlung a. Kha unit ka tlung hnung chun an lo phur khawp el a, a san chu ei ti ang khan Assam Regiment-a inthoka intum suok an na first Arunachal Squad hai maw. Unit raised battalion an ni chu. A battalion thar lo. Chu lai chun pastor hi kum 2 vel pastor an nei naw ni chu. Chu December ni 19-in ka tlung a. Iengkim Christmas dingin physical arrangement, decoration hai po po khawm an lo zo vawng ta a. First pastor ka ni leiin an mi lo lawm khawp el a, kum 2 lai kha pastor record office-a khan an lo hni ngat ngat a, an duthusam ang khan lo nei lo an ni chu ti. Chu chu lei chun dut khawm an mi dut khawp el a, kei khawm hi new draft-in chu lai chun Arunachal Squad-a ka um lai chun. Pathien lunginsietna zar chauin ti nge ti mission hi sipai Assam Regiment sipai sunga la tlung ngai der lo, Christmas ni tak khan thil tlung a um a maw. Kha ni tak khan sukdam rawngbawlna ti nge ta, ramhuoi i sawisak mei ti ding. Inkhawm kan hung nei zo char khan, hawldat pakhat kha a tlu a. Hi a taksa hai po po hi thir angin hin a khawng a maw. Chu inkhawm kan nei zo char chun ka room-a ka tlung a, ka uniform hai khawm kan tlak hma, pastor form ka hak a, kan tlak hma khan naupang pahniin damnaw um an ti a, an mi ko a, ka Bible ka lak a, Bible chang hai tiemin, mi tam tak, mipui tam takin an min huol a, a lailunga ngirin, kut innghatin ṭawngṭaina ka nei pek a. Chule chu pa chu spot-a ti nge ta ṭawngṭaina ka nei zo char khan minute 5 vel ṭawngṭaina ka nei zo char khan ama khawm hung ngir suok a. Keiin khanga inhril ngai ṭhak lovin mi tam tak el a tam lemin mit ngeiin kha rawngbawlna kha an hmu lei khan maw. Kha taka inthok khan kei khawm rawngbawlna ti nge ti, sukdam rawngbawlna ti nge le, thilpek ṭawngṭaina, thilpek Pathienin a mi pek a. Mi tam takin beiseina khawm an hung nei a, civil tienga mi chen hai khawmin beiseina an hung nei a. A kar chang chu telephone hmang damin damnaw hai ṭawngṭai pekna neiin, mi tam takin damna an chang a. Chu khela chun a bik takin unit sunga naupang ti nge ti a sipai naupang lungril tienga buoi ti nge ti, lungril tienga buoi, psychological problem ei ti hai, mental problem ei ti hai le maw, physical problem khawm ni raw sien. Khang hai po po kha moral and motivation, spiritual thlarau tieng panga chu chu Pathien lunginsietna zar chauin ti nge ti. Mi tam takin taksa damna khawm an chang a, salvation thlarau damna khawm an chang a. Lungril harsa buoi haiin lungril damna khawm an chang a nih. Hi hi pathum taksa le lungril le thlarau damna changin. Chuleiin chun unit-a khawm hieng ang hi thil la tlung ngai lo a nih an ti a. Vawisun ni chen hin 2012-a ka unit hlui hai khawmin vawisun chen hin call khawm ka la dawng zing a ni chu. Chuleiin chun an mi ngaina a, ditsakna tin la maw, khawm, mi khawm respect khawm an pek a, kei khawm hi rawngbawlna inhawi ka ti khawp el, an min ngaina taka, inza tak le ngaina taka mi haiin an mi ieng khat khan chun kuala um khawmin an hawi maw. Mi ngainatu bula chu um an hawi a maw. An le lawm um tak zet a sukdam rawngbawlna hai dam a Lalpan a pek chu hmang sunzawm pei sien la maw. Chun, chu chu lai chun chu question pakhat ka nei nawk nuom chu maw. Vaihai deu vawng an ni nawk a ni chu officer hai le ṭhuoituhai. 50% vel chu Christian an ta, dang vel chu a Christian lo khawm ning an ta, kha sukdam rawngbawlna kha in hotuhai inthawkin iem objection dam iem a ni, hril chirna dam a um am? Khang kha chu iengkhawm a um chuong naw a, a san chu tuta ka zuk hril ang khan mi pakhat a dam naw a, damdawi ina dam mi dam naw an um an chun, iemani tun experience pakhat, zuna thil tlung experience pakhat hei hril ka ta maw. Ka naupanghai pakhat. Ama chu Mizoram-a um Hmar mi a ni nghe nghe ni chu. A nuhmei a dam naw a. Army hospital-a khan an admit a. Chu a natna kha an ril khawp el a, hepatitis B le jaundice le inner bleeding sung tieng an nei a. Chu ni thum kha thingbawng zalin a zal a ni chu. Chu khel chun ventilator support-in, life support-in a um a ni chu. Kan hotuhaiin, doctor pa chun kan hotuhai a hung phone a, beisei a um ta naw. In Pathien seng ko el ro, an ti a. Chu dungzui chun last option dingin kan hotupan a mi tir an ta chu. Chu kilometer 15 vela hlana kan umna an tawkin motor hai iengkim a hung inkhat a. Ka lungril ruok tak chun ka hawphur deu khawp el a, tulai hospital-a va fe ding chu a corona virus tam le ka ti a. PPE kit hai ka hak vawng a. Chu hotuhaiin an mi tir chu naw ti thei ni lo chu, sel thei ni ta lo chu. Kei khawm lungawi takin ṭawngṭai pum zing Bible le ka fe a. Chu ventilator khan pek a, ama chu khawmuol a hriet ta naw. Ni thum sung khawmuol a hriet ta naw a. Chuleiin chun doctor khawmin kar khat bak a hringna hi um ta naw ni. Ti a khang a ama medical science maw, ama ngaidan a chin chung chu ni chu. Ṭawngṭaina ka va nei a. Ṭawngṭaina ka nei zo a, saw naw te hnunga kei khawm ka kir nawk nghal a. Zan tieng dar 2 vel khan call ka dawng a, a pasala inthokin. A tho dawk a, ventilator khawm kan hlip ta a hung ti a. Chu chuleiin chun kan hotuhai khawmin ka hung kir char a, ni ta ka hung kir char khan ka van report nghal a, ka va fe a, ICU room-a ka va lut a, ṭawngṭaina ka va nei ti hai ka report kei khawmin ka pek a. Chu chu en ta hi, Pathien hring ṭawngṭaina thilthawtheina maw, objection iengkhawm khang a inkhatna le chu an nei naw ni chu. An lungril takin mi ṭawngṭai ding an um a ni chun chu a interest khawp el. A ni ding a nih. Hindu sakhuo bihai kha mei ti a maw. An sakhuona nek chun chu Christian sakhuo chu a chang chun beisei tam lem a nih. Sipai hmuna khan chun maw. Le hmun dang danga khawm ning an ta, a ruk te a Bible tiem pawl hin tam a tam um an ni chu. Christian hai sakhuona study char char. Tuta inkhat em a li Hindu kulmut hai khawm an study ve char char a, piengthar khawm iemani zat chun lo um ve ta. Chu chu ei hang hril, out of subject ei hang hril met a. Ei hohlimna hi lai suk tawp tum el ei ta maw. Iemani ṭhalai Bible inchuk zo, sin nei ta si lo, experience nei, pastor khawm lo ni ta maw, ordination chang ta hai dam kha, an lo en vel thei khai khawm kha, fe dan ding lampui hre mang lo maw. Khang hai dam kha an lo um a ni thei a. Chuong hai ta ding chun voi khat dang awareness amani, voi khat dang fielna amani, insukphurna amani mi nei pek nawk la chu nei hung suk tawp ta ngei ti aw le. Lawm a um khawp el. Vawisun nia hi channel lo thlirtuhai popo bik takin Bible graduate inhnikna nei an um an chun iengtik lai khawmin kei chu in ta dingin kawt kan hawng zing a. Chu khela chun tuta ṭuma ka hung suk ṭum khawm, hnam dang dang Gangte, Vaiphei, Peite hai khawmin ka in ngeia mi hung panin, lampui iengtin am tiin an min dawn a maw pu. Chuleiin chun mi a tu tu khawm ni hai sien la, vai khawm ni hai sien la, tu tu khawm ni hai sien la, hieng ang inhnikna neituhai ta ding chun kei chu iengtik lai khawmin lampui kawkhmu amani maw, in ta ding hin iengtik lai khawmin kei chu kan pei zing a nih, kan ready zing a nih ti hi ka hei, hi social media hmang hin ka hei hril a nih. Lawmum tak zet el hi thlirtuhai popo khawm ngenna ka nei nuom chu, sipai pastor an ni a, pastor an ni ti leiin Christian za za lai mi ni naw a, missionary hai ang tho a. Christian le Christian lo kara um an ni a, tuta hril ang khan rawngbawlna taksa sukdamna hai, ṭawngṭai damna hai Pathienin Lalpan a pek a. Hi mihriem ropuina ding ni loin Pathien ropuina ni sien la, a hmabak pek khawm kha neka nasa nawk zuol, ringnawtuhai lai a suklang theina dingin ei ṭawngṭaina hai lo san mawl mawl ei tiu, ei hei ti nuom a ni chu. Chun tuta hril ang khan iemani tuta kan hohlimna fie tawk lo, Hre chieng nuom ei um chun description-a number ei sie a, ei number ei sie ti leiin, a ṭul lo baksaka mi rawngbawlna nei lai pastor dam an ni leiin bi lo dingin, thlirtuhai popo ka hei inchah cheu, ka hei fiel cheu ni raw se. Thlirtuhai popo in ei ṭawngṭaina ei lo san mawl mawl ei tiu tiin a tharin ngenna ei siem a nih.